Jæja, ég vona allir sem búin að fá sér kaffisopa og vatnssopa og allt sem því tilheyrir. Við ætlum að byrja aftur og næstur mælendaskrá Brynjar Örn Arnarsson sem hann lauk sem sagt mastersprófi í byggingaverkfræði frá DTU 2011. Hann hefur starfað á lagna- og loftrasviði hjá Eflu í síðastliðin 8 ár við hönnun lagna- og loftraskerfa ásamt verkefnastýringu. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Ég ætla sem sagt að fjalla efnisval í loftraskerfum. Ég er svona að fara yfir svolítið það sama kannski og þeir eru svona að fara yfir frá TROX og varandi reglugerðina. En ég ætla að reyna að nálgast þetta kannski aðeins á annan hátt út frá sjónarhorni lagnahönnuða. Ég ætla að fara sem fyrir aðeins almennt loftræsingu og hvað hefur svona breyst síðan ég byrjaði að lána, eitt ára á eftir. Ég ætla að leggja áherslu á loftræsingu í fjölbýlishúsum og efnisval fyrir þær útfærslur. Ég ætla að fara yfir svona 3 mismunandi gerðir af loftræsingu í fjölbýlishúsum og ég þarf eiginlega alltaf að kíkja hérna eitthvað því ég sé ekki glærana mínu. Skjánum. Heyrið alveg í mér þá við snúið svona? Já, það er bara aðeins hérna. Já, ég ætla að tala um 3 algengar útfærslur á loftræsingu og svo efnisval fyrir þær. Ég ætla að tala síðan ákvæði byggingareglugerðarinnar sem að tengjast þessum lausnum. Svo fær ég aðeins við vörur á markaði, stytti það kannski eftir fyrirlestra og tek sýningu síðan nokkuð dæmi lausnir. En það hafa orðið töluverðar breytingar á því hvernig við hönnum byggingar allavega síðan ég byrjaði. Það er ýmsar ástæður fyrir því og gæði innlofts hafa bara meira vægi í hönnun bygginga en áður. Til dæmis í skrifstofum og skólum þá við erum að byggja þéttar, við erum með meira gler í byggingum og við erum með fleira fólk á fermetrana. Þannig að það er meiri þörf á loftræsingu og gluggar duga bara ekki til lengur. Svo líka ýmsar rannsóknir sem hafa sýnt fram á fylgni milli framleiða starfsmanna og veikindadaga ásamt námsárangus í skólum, fylgni við loftræsingu, gæði loftræsingarinnar. Fjölbýlishúsum líka, við erum að byggja kannski, það er minnum það sem við erum að byggja eins og hæðir eða einbýlishús, þar sem þú ert alltaf með öll rými að útvegg og getur loftað út. Og það er bara eiginlega alltaf eitthvað vélrænt útsog í einhver innrými í fjölbýlishúsum. Svo er það líka reglugerðir á Norðurlöndunum sem hafa breytt talsvert miklu. Það eru kröfur orkusparnað þar og orkuverð sem hefur ýtt framleiðendum út í það að þróa miklu betri og meira sparneytnari búnað, loftræsibúnað. Ég ætla að fjalla um þessar 3 mismunandi týpur. Það er svona einfalt útsóskerfi, þar sem loft kemur bara inn glugga eða ferskloftsventla á móti. Ég ætla að fara yfir miðlæg loftræsikerfi, þar sem blásið inn jafn miklu og sogað út. Og svo það sem að koma meira mér inn, það er þetta sér samstæði fyrir hverja íbúð. Þessi einföldu útsóskerfi sem við þekkjum mjög vel í fjölbýlishúsum, þau eru sem sagt með útsogi frá baði eða svona skítugum rýmum og loft kemur út á móti ferskloftsventla og hér áður fyrir komið yfirleitt bara inn á móti glugga og ef að gluggum var lokað þá var undirþrýstingur. Kostirnir við þetta eru ekki margir. Þetta sem sagt loftar íbúðana, þetta kostar lítið og er einfalt í rekstri. Þetta verður bara þjónusta þess að blása. Gallarnir hins vegar, þetta tekur fermetra, lóðréttar lagnarleiðir taka fermetra. Það er vandamál með trekk
og sérstaklega ef við notum til dæmis loftmagni sem í byggingarreglugerðinni. Við notum lágmarksloftmagni þar og þetta eru kerfi sem að keyra stöðugt allan daginn. Og þá erum við með gríðarlega mikið loftmagn sem kemur inn þessar loftrásir á útvíkjunum og fólk teipar fyrir þetta eða reynir að loka sem einhverjum hætti, almennt held ég bara. Þannig að ég myndi alltaf ekki mæla með að nota loftmagni í reglugerðinni. Þetta veldur þá rakavandamálum, fólk búið að teipa fyrir loftrásirnar inn og þá sjúum við rakt loft að utan innum meðfram gluggum eða sprungur í veggjum eða hvaða leið sem að rakaloftið kemst inn og vatnið. Þetta orkufrekt, sérstaklega með tilliti til loftmagnsins að ofnakerfið þarf að vera kannski tvöfalt stærra til þess að ráða við að hita þetta lofti upp. Ég held samt svona almennt á síðustu kerfið þau ná ekki að keyra á þessum fullu afköstum sem eru fyrirskrifuð bara vegna mótstöðu í ristum á útveginum. Þetta er önnur lausn sem er sjaldan notuð en er góð í prinsipinu. Það er að blása einfaldlega jafn miklu lofti inn og þú sígur út og þú getur og þá ertu með, við erum verið sendarkerfið með eina samstæðu sem að þjónar öllu fjölbýlishúsinu, þjónar mörgum íbúðum. Nú erum við eftir að horfa á þetta, ég held þess að glæra á tölunni. Kosturinn við þetta er einfalt í rekstri og þjónustu. Það er sem sagt bara að þjónusta eina samstæðu, skiptum síur í einni samstæðu og skiptum blásaræði billa í einni samstæðu. Það er hægt að útfæra þetta með varmaendurvinnslu sem er orkusparandi. Gallarnir við þetta, það getur verið dýrt að brunnahanna þetta kerfi. Til dæmis brunnalokur eru dýrar ef við leysum það þannig. Það er líka erfitt, lóðréttarlagnalegir eru mjög plássfrekar. Þú ert með tvöfalt meira magn af stokkum, þannig að með hátt hús þá ertu með marga fermetra í loftrýmisstokka með svona kerfi. Og fermetrar eru dýrir. Og kannski, það gæti verið að það sé kannski helsta ástæðan fyrir að menn séu að forðast þetta fram yfir og séu að taka inn svona sér samstæðu okkar íbúð. Það er vandamál með að notendastýra. Nei, byrju. Þú eru tilbaka. Nei, það er bara allt önnur glæra en hjá mér. Það er dýrt og flókið að notendastýra eða álastýra þessu kerfi. Þannig að það er erfitt að vera með mismunandi loftmagn í íbúðum. Þú getur ekki sett á lóð þegar þú ferð út í bæ eða ferð til útlanda eða eitthvað svoleiðis. Það er erfitt að útfæra kostnaðarsamt. Það er eitthvað fleira? Nei. Það er erfitt að notendastýra þessu eða álastýra þessu en og ef þú setur þetta á lágmarksgildin í útsókn í byggingarreglugerð þá ertu með mjög mikla loftarísingu í íbúðinni. Það er svo sem það sama með öll þessi kerfi. Þetta er svona það sem hefur verið að koma mjög sterkt inn. Það er að vera með sér samstæður í hverri íbúð og þetta er mjög algengt á Norðurlöndunum og það er verið að gera þetta hérna á Íslandi núna nýlega. Kostirnir við þetta er að við fáum betri loftdreifingu og gæði. Við getum sett innblástur, við setjum innblástur í öll svefnherbergi og sjúum út úr vottrýmunum og innblástur í stofuna. Við erum ekkert að ferðast á milli brunahólfa þannig að því leytinu er þetta öruggara í bruna. Við leysum þetta náum oftast að leysa þetta þannig að það sé engar lóðréttar lagnarlegir, þannig að við græðum upp á fermetrar því. Þá erum við að ná að taka loftinntak og útkast innan hæðarinnar. Það er mikill orkusparnaður sem fæst með þessu.
Það er mjög góð varmaendurvinnsla í þessum samstæðum, mörgum hverjum. Og svo er líka auðvelt að notenda á álastýra þessu og þar með getur maður spara mikið heitt vatn og rafmagn ef þú keyrir kerfið niður á nóttunni og þau ert í vinnunni. Já, ókostir. Það þarf að þjónusta og viðhalda hverja einustu samstæðu, þannig að það þarf einhver að koma að skipta um síu í hverja einustu íbúð eða laga eitthvað ef það bilar í staðinn fyrir að vera með eina samstæðu til þess að þjónusta. Það er svona ókosturinn við þetta. En þessar síur eru svona, það er mjög auðvelt að skipta um þær ef að búnaðurinn er aðgengilegur staðsettur þannig. Þannig að það er ekki meiri ákvæmál. Þetta er svona svipað samt eins og með kannski kólasíur í eldhúsháfum. Það skiptir eiginlega ekki um. Það er svona hætta við það. Og ef þú skiptir ekki um loftræstisíu í mörg ár, þá verða loftgæðin hjá þér verri heldur en ef þú myndir bara svona gluggana. Þú veist að síðan hún verður skítug og hún er í raun og veru bara að gerir innloftið þegar skítugara heldur en ef þú værir bara með opna glugga. Já, það er ákveðin hætta á hávaði innan íbúða, það er hávaði frá samstæðinni. Hann getur verið talsverður og þá þarf maður að staðsetja hana helst í þannig rými að það þoli hávaðan og stundum inn í skápi eða eitthvað slíkt og svo þarf maður að gæta vel að því þegar maður er að hanna kerfið að vera með næga hljóðdempun þannig að hljóðið byrjast ekki inn í stokkakerfið eða samstæði af yfirstærð eða það er að gæta vel að því. Þannig að þið gerum að spyrja? Já. Þessar litlu samstæður sem eru þarna eins og með þarna. Já. Er brunaskynjun eða reykskynjar inn í þessum samstæðum? Þú sagðir að það væri minni hætta á svona eldi. Já. Og maður getur rétt ímynd sem að byrja að brenna út gluggar á fyrstu hæðinni og reykurinn fer þá upp með hæðunum og dregur þá inn í allar hinnar íbúðum og dregur í þar. Veistu til þess að þessar litlu samstæður séu með reykskynjar til að stoppa sig? Það er allavega hægt að útfæra það, Ég held að það er allavega hægt að biðja um það og fá það, En yfirleitt held ég að sé ekki haft í, En það væri þá hægt að setja reykskynjara í útsogið og láta samstæðuna stoppa, hægt að keyra. Það er þá að setja það í innsogið, innkast. Loftinntæki. Loftinntæki, að við erum að forða Já, tala um að taka reyk inn. Já, hvora leiðina sem er líka, En það ætti ekki að vera mjög flókið útfærað. Fyrir mismunandi kerfi, lagnaval fyrir mismunandi kerfi. Fyrir þessi gamlu kerfi þá notum við blikkstokka í lóðrættum lagnasköktum, sömuleiðis fyrir miðlakerfin. Ekkert vandamál með byggingarreglur vegna þar, en þegar við erum með sér samstæðu íbúð, þá erum við rosalega mikið af láréttum lagnaleiðum og þar sem við erum með niðurtekið loft getum við notað blikkstokka undir því lofti, en það er ekki eins heppilegt ef við erum að reyna að steypa kerfið inn og það er verktaka vilja og eigendur vilja steypa kerfið inn til þess að græða plássið sem við fáum með því. Það kostar að byggja hærra, búið til pláss fyrir ofan kerfisloft eða niðurtekið loft og þess vegna vilja menn helst komast hjá því. Þess vegna er mikið verið að reyna að steypa þessi kerfi inn. Þá er hagkvæmast að nota plast. Þetta er mynd af svona kerfi sem er með, já, hann svo sem fór yfir það hjá Trox áðan. Þá ertu með svona dreifibox, þú ert með samstæðu til dæmis að baði, svölum, þvottahúsi og þú það fer allur innblásturinn fer í eitt dreifibox, út svo í annað dreifibox og svo dreifist það í hvern dreifar fyrir síg. Þú fær þá, já, ekki, það er minni hætta á hljóði á milli herbergja en það er samt hætta á hljóði frá samstæðinu inn í stokkakerfi. Mjög vel. Já, við erum í raun og veru með innblástur í öll íverurými en það vantar svolítið í reglugerðina staðala fyrir þessi kerfi. Ef ég tek smá dæmi, þá er nei, ég ætlaði ekki að taka þessa fyrir strax.
Allavega í reglugerðinni eru Nei, þakka þér. lágmarks loftmagnið sem er gefið upp. Það er í raun og veru fyrir svona kerfi við værum með klósettviftu og myndum kveikja á henni að meðan við værum með baðinu. Eða við værum með eldhúsháf, við kveikjum á loftræstikerfinu í smá stund og slökkum síðan á því þegar við erum búin að elda. Það eru svona loftmagnstöðurnar sem eru gefnar þarfir. Ekki kerfi sem að gengur stöðugt. Þú þarft miklu minna loftmagn fyrir íbúðina ef þú ert að loftara svona jafnt yfir allan sólarhringinn. En þarna stall sem er reyndar vísað í byggingarreglugerðinni sem að tekur svolítið á þessu. Leiðbeinir hvernig maður á að velja loftmagn í svona íbúðir. Ég hef talsveit notað hann. Varðandi byggingarreglugerðina, það eru nú allir búin að sýna þessar greinar. Það eina sem ég vildi kannski bæta við þetta er að ég velti fyrir mér hvort það þurfa að vera E30 A2 S1 D0 frá eldhúsum í íbúðarhúsi. Þetta er sama krafan eða ekki og iðnaðar eldhúsum. Hvort það geti verið eitthvað minni krafa því, hvort það væri nóg að vera með blikkstokk eða hvort það þurfi að brunna einhvern út. Ég er ekki brunnahönnuður, ég er bara svona að velta þessu fyrir mér. Ég held að í Noregi myndir alltaf komast upp með allavega að vera með blikkstokkinn út. En annars er það stokkaefni sem almennt er notað uppfyllir þessar megin kröfu greinarinnar. Það er blikk, ál, reiðfyrstál og steypa. Hins vegar erum við að nota til dæmis frá stinkskápum þar sem við erum með einhver efni, geymum einhver hættuleg efni eða tærandi efni, þá notum við plaststokka einfallega því að stokkur úr málmi myndi tærast og bara hann yrði ekki til staðar eftir einhvern tíma sko. Það er ekki lausn. Lagnir í jörðu, þar viljum við helst nota PH-stokka bara vegna tæringavandamála líka, raka. Loftunarrör fyrir frárennsli, það eru loftrásir líka og í svipuðum stærðum og þessir innsteyptu stokkar sem við erum að nota til dæmis. Það er ekki, yfirleitt þessi loftstokkar eru minni heldur en svona hefðbundið útloftunarrör. Það er PH, ekki PP held ég. Svo er það taustokkar. Það er svona svolítið sérkapitúli sem ég ætla ekki að fara neitt mikið út í, en ég ætla að sýna ykkur myndir af svoleiðis gerðum líka. Það er eins og við tölum á það að vera að skilgreina þá stokka sem dreifara, sem er svona svolítið, það væri betra að það væri bara einhverja skýra reglur notkun. Svo ætla ég að fara aðeins yfir þarna að loftmagnstöðurnar, það miðast ekki við stöðugt útsog. Það er sem sagt að valda ómiklu útsogi í íbúðum. Ég meint dæmi það, þetta er sem sagt reglugerðin í Bretlandi. Þetta er ákvæðin þar. Þeir eru með sömu kröfurnar hérna og við, eða mjög svipaðar. En svo erum við með aðrar kröfur miðað við það að þú sért með loftarísinguna stöðugt í gangi. Ég er ekki að segja að þetta séu akkurat það loftmagn sem við erum að nota. Þetta er allt annað, þetta er minna heldur en er í Noregi, eða aðeins minna. En margfalt minna en við erum með hérna á Íslandi. Og ef ég tek dæmi þetta, þá eru þeir sem sagt, þetta er 100 fermetra íbúð sem ég ætla að hanna og með eldhús, bað, þvotta og svefnherbergi stofa, kerfið alltaf í gangi. Á Bretlandi þá myndum við vera að blása inn 0,3 lítrum á sekúnd á fermeter, cirka 1 rúmmeter á klukkustund á fermeter og heildar loftaríssamdæmi væri þá hönnuð með 110 rúmmeter á klukkustundi eða eitthvað rétt rúmlega það. Og hún geti þá kannski bústað sig upp og til að reynda með aðeins meiri hávaða eða slíku sko í einhvern skamman tíma ef þar krefur. Á Íslandi, ef við notum hérna reglugerðargildin, þá ættum við að vera að setja 270 rúmmetra á klukkustund. Og þið getur rétt ímyndað eitthvað til dæmis í íbúðarhúsnæði sem er bara með útsog og þá á allt þetta loft að koma inn fersklossvendla á úthlið hússins. Cirka 3 sinnum of mikið loft inn í húsið og það kostar í upphitun og veldur undirþrýstingi og trekk. Mjög vont. Þetta er svona efni sem við höfum verið svona að finna til þess að steypa inn. Þetta eru erlendi framleiðendur sem er ekki boðið upp á hérna ennþá allavega. Þetta er allt svona svipað efni. Stundum skilgreinir þetta sem PE eða HDPE.
og svo þetta allt með svona filmu inn í sem úr einhverju öðru efni, svona upp á hreinlæti stokkana. Það safnast ekki bakteríur inn í þeim. Og mér sýnist þetta svona meira að minna allt verið í þessum brunaflokki E, ef það er gefið upp. Enda þetta allt úr þessu sama efni. Fálkinn með efni frá Comer, blikksmiðurum frá Systemer, hitatekni frá Trox og svo íshúsið með nokkra aðila held ég. Þetta er allt sambærilegt. Kannski, það er svona aðeins munur kannski á boxunum sem verið að steypa inn. Það til dæmis eins og við sáum frá Trox, þá var þetta með blikkbox, mæla ekki með þessi steypting. Sumir framleiðendur eru með plastbox sem eiginlega ætluð til innsteypingar. Þessi mynd er frá Íslandi, þetta er fyrir norðan, þar voru menn að reyna að gera þetta og þeir notuðu þessa álbarka sem eru ekki hugsaði fyrir svona kerfi, sérsmíðuðu öll box fyrir dreifarana, þannig að þetta er orðið dálítið svona erfið, það tekur tíma fyrir blikkarana að útfæra þetta, smíða allt og þessir barkar eru mjög veikbyggðir, þannig að það heldur að þau þurft að steypa þessa plötu í tvennu lagi til þess að hlífa stokkunum. Ef einhver steig á þetta eða rakst í þetta þá beyglaði stokkurinn og lagði saman, þar með kerfið orðið ónýtt. Eins hef ég ekki séð myndir innan úr stokkunum eftir að það er búið að steypa, þeir eru búið að liggja í blautri steypu. Eða hvort það leikur eitthvað inn í þetta, eða hefur komist eitthvað inn í þetta eða hvað, hvort þetta tærist. Þannig að það er ekki slétt innan á heldur, þannig að það hætta á að það safnist bakteríur inn í þessu og fleiri vandamál. Þannig að við hliðina er sambærileg lausn með þessum plastokkum og þeir þola miklu meira álag, þú getur stigið á þetta. Allavega það er aðeins mismunandi eftir framleiðendum, en þetta þolir hnjask þegar kallarnir eru á stígvélunum að víbra steypuna og þá ætti þetta ekki að skemmast. Þetta er allt smellt saman, eins og hann sagði áðan. Þú ert með eitt verkfæri, með hníf til að skera og svo getur við eiginlega bara plugga þessu öllu saman. Hérna er ég með mynd af klaustokkum. Þetta eru dreifararnir. Þetta er í verksmiðjunni á Íslandi. Þarna ákváðum við að nota klaustokka af því að bara af mun hagkvæmara og við fáum miklu betri loftdreifingu heldur en með öðrum lausnum sem við vorum að bera saman við.